Изынырарлық көрік жилер эфирді РТС Хабар көзеді. Хабарларын таныстыры Жанна Давлетова. Бүйін Хатабу Хакас Республиканың өркішіптің түртінші сессизінің 9-зар айлынчы біз. Анды депутатар соны салдырбыс нандырғылық сұрғылар жа шарадығылар алғаннар. Бұл сессияда Хакас Республиканың пасының орыншыларын шарадырдың ар сұрық күн сүрін апастағы сұрғылары арасында болған. Валентин Коновалов депутат аралында шоқтуды посының орыншыларына тұрқышатқын кізілердің ер шоқтан. Идеол ерткін тұстанның хада тоғынғын кізілердің апостарының орныларында артышатқының ар ескірген. Иде Хакасе пасының орыншысы болып Татьяна Курбатова, Юлия Исмагилова, Юрий Курлаев, паза Михаил Пабызаков халғанар. Эдок өркішіптің депутатары финансы министріне Игорь Тугужеков паршатқының тоғыр пұлбадылар. Анаң соны салдырбы сұрғылар пегілгінар. Федеральный законарға келістіріпістің республиканың законарын түзіткінар. Пазада пасқа ұлық неміз сұрғылар жашарады қалған соның, депутатар 2024 жылға ХКС республиканың бюджетінің ер законы өзіргінар. Прайзы азына да өзірге сығарылшығын санарының таныс болғынар. Бюджет сетік болыр, епістің по публичный слушан ертқынды, прайды чоқтанар қайды бюджет құрыдырға. Придет Чоханман ходил бюджет ходить наполнять полурга. Вот анды надо прай ходить кусаларга. Анды прай за ними и региональные органы исполнительной власти, и органы местного управления, и федеральные органы исполнительной власти, надзорные органы. Прай за ходить когда надо тоонарга. Если не тоон за ходить она результат получит. 2021 жылға республиканың бюджеті қайда көрілшіктің ер, алғыда ескірі кеткен финансы министрі Игорь Тугужеков. Бюджетті көріл барған 56 артинің миллиард салқуы қайда хорадаларының ар, республиканың шұртазы келер жылда ақша сайдының қайдық боларын пүкілесінің шоқтап берген. Эдек ол бюджетке ақша қайдың кірірін шартқын. Ол өнінді пісті табылшатқын қаратас алюминий үшін албан ақшызы. Бюджеттің әр депутаттар арызында ұлық талазығылар болбан. Көрінгін ол қажанох комитеттерді өзірл барған, түзідіңдар азына доқ керіл барғынға түйелер, аныңар өркішіп депутаттары правительствоға хайпре шөптір шақығылар берген соның, 2024 жылға ХКС республиканың бюджеті алып барған. Көп ақшы салшы и немеге социальное обеспечениеге кем хумой чуртып чек многодетные балаларга вот оларда ақшы салшы аны за үйрөтүстүр но 4 миллиард ақшы жетиспейинже вот анда 9 барыр хади ол ақшыды бюджетке кирерге чтобы біз неме бул келчин жылды жақсы чуртып барыпбыз калабыз и сидстер чтобы ақша жетиспейин ондай немелер болбанар. Амда депутаттар республиканың 2024 жылға бюджетін екінші қығыртығыда аларға керектер. Чанзы оқ технически түзедіглерлі болар. Бүйін волонтерлар күні таңықтылды. Біздің Хакасияда пукеректік айғыз шықын пөліктір саны иледі. Бүйін волонтерларына креативный индустрия школызында шип арлыстық пішіктір пазы иқтар шитіргенір. Хакасия пазы Валентин Коновалов шитір тоқтабен алынзарлы қалып шытқын үшін алғыстан. Бүйін күнді пұскенгінінің поғызырғы сақын шытқыныр өмелерге пірігіп ұлық тоқыс апар шалыр. Андығыларының күні 2017 жылының пасте таңықтықша. Ол ұлық ғырла сайының 5-ші күнінді болша. Оларының қайы көп неме тартықша. Шитір аймақ пасқа сенді ертіріл шытқын байрымнарды шиылылады поғыз шалыр. Волонтер тоғызында аралызырғы ең пастағызын кізінің шүре ол керек ешетсін. Хакасия да өмелер бір. Бүйіл Хакас қазына университетінің тосқын қызларге Хакасиядың пасқы шерлердің тоқыс қалыр сұрыныс болған. Эдипсер, Қызылшар крайындағы Шитаймықтың, Норильсктің, Новосибирсктің, Пазакемеров облысының айлынғандар. Пил Хакас Хазна университетин пөзік пазортын профессиональный үгредіглік 1961 специалист досхан. Полған нашыл 9 халыр сұрыныстан по орынзар аймақ басқы шерлерінің бірігістер айланчалар. Иди 2001 жылда хайпре тос жатқан студенттер үгреністеріне хозы тоғынғанар. Анда оңдайнан 105 пөзік үгредіглік ізі пазо 16
ортымах профессиональный студент официально тоғысты саналғанар. Пүл Хакас Хазна университеті үнітін мониторинг таралысқан. Анды 2001-гі бір шылды тосқын кізлеріні санғалғанар. Оларның хайди тоғысқы кіріп алғанарын істесканар пазы салтырлар еткенар. Үйдек университет істінді кіші қырлыс айының 17-нші күнінің сығары 2001-гі кішылды студенттерге тоғыста паларға полызық берер кін тоғызын пастап сыхан. Ол 430 регионның палғалы стуча. Тоғызға студенттеріні кирерге паза карьера хостера үзерге полысша. Хакас Хазна университетінің өн пөгіні пөзік паза ортын профессионально үгірдіглік студенттеріні сығары бізіп, оларына тоғызға кирсалары полша. Хакасияда орындағы ұстанстырының өншерлеріні іптер проекттер же салтырлар етіл барды. Пөйлоларының саны 34 кеттенгінелген. Поздлыгын ақша шуштық жылдар темнен тоқыстыр хостыр аймақ басқа орныр иптілгінір. Пүшіл Маранның тексі сыйық сені 40 миллион салковыға тегінілгін. Аларның шуштық жылары перілшіткін ұлық немес ақшылық сыйықтырға керексіп шіткін немен олар пөдіріп алай нажылып алғанар. Аныңар национальны сұрғылы жа министерің тоғызын толты шытқын Лев Софьянов іскірген. Пүл ирткен чылырның тегнестерзі республика маринды аралызырдыңар инкеп айлыныз ызылған. Шитон түш орындағы ұстаныз. Ол тексі саның 88% бұлша. Проектор толдырылшытқан хостыры шыл тозылғын жа аларды мұндық бүдіргілер хостылша. Тоқс хумарт қытты спазы оларның палғалыстық орыныр. Пес спортның айғашын шерлер. Бір хоккей ойны жын коробка. Сикс палы жақтыртынық тусерті жын площадкалар. Спортның айғашын залды тұқтық тоқстыр иділгін. Базы хузы тиерігілер алық барған. Юсулық парк татынық орын рептілгін. Фонтан пазы аның епіркізі нажылып арған пазы піртынық орын азылған. Аның пасқы тақта тықтылғын, музей пөдірілгін, өртінің харбызыр тиеріглер алылғын, культура турызының епіркізі ептіліп арған, сырытыр сезінілгін. Салтырлар көрзі 33 проекттің 38-і пүл толдырылып арға керек. Бұлғаны алының ұстығы баста өн сайха жетпеншкін ақшыны тап қосқын. Оларының сені 10% кетеңілші, алай аны да асыша. Тексі 2007 жылының басты 2001 жылға тері ертірілгін 13 марғының 2616 шеңші тоқыстырыны шутасқа кердің ері республика бюджетінің 133 миллион 300 мұн салковый поздылған. Хакасияның пазы Валентин Коновалов бұмарыға анығандар ақша салылыр тіп мұлжан. Келшет кіншілді аларының постарының шырлерін қаттып ептіп алар ұңдай болар. Этнорок Ирыны Ханөмі Позының көрік жилерін пазы бір ойынның өріндіргі темненше. Иди таңды Улу Хырлы Сайының 6-нші күнінде Семен Кадышевтың адының Чончаячызының кінінің Улуғалайында хынығы ойын ертер. Ирыны Ханөмінің аралысшылары қалған жетпестерін түзет баршалар. Мында болғанда неме хайық салышы, көк хайде апарылшы, көк тирігілері бірге ойналшы бі. Мында прайзалы көк үгірден албан, шөздірігді прайз аралысшы. Пүл өмізер на кізі қосыл барған. Біздің Ирыны Ханөмі де на участник бір, ол Александр Тихомиров, клавиші. Бідейдізі біздің өмеді алты кізі, Сашының ғады. Че көбізі музыкадың айғыс пенжілері, біздің Ирыны Хан руководителі, ол Игорь Колесников, полше видеограф, фотограф. Базы аның хобби, өнергі барабанырдың. Пазану пстанхаде сонан Алексей Брюханов, ол пулше программист, хобби гитара, электрогитара, и Александр Тихомиров, бас-гитара Антон Воронин, ол музыкант, ол тохче менде за речи де, звукорежиссер пулше, пазавод пстанан студия де репетицилер иртшепс. Ще паза Аржан Тодош, Олпстың серпшидер сарынжы, инструменталист, мультиинструменталист, вокалист. Азы мин. Ирина Хан пстың республикада ең саблық өмелер санынды. Оларның постарының көрік жилері бар. Аныңар аның арылысшылары болғаны ойынға шақсы темненерге күстіншелер. Біз 15 жыл жа тоңшамыз, но темненерге постоянно керек. Постоянно формада болуға керек. Хатып-матып темнемшамыз. Нато немелер полар, прик хати сарндар полар, на, но пасхалар та сарндар иски сары, вот та сарндар, да, на интерпретациялар полар, а ну чин неме репетициялар пистер неме магат паршелар. Ирина Хан чон алнына тыңнауда сықпенже, шылды ішке үсле хати улғойын тұрғызча.
анығар пулғана ойыны көрек жегілер шитікпен сақтапшалар. Келшеткін ойын тізің ұлы қырлысайының 6-ші күнінде Семен Кадышевтың адының шөн чайесізінің күнінің ұлы алайынды 18-30 болар. Мұннан арлық көрік жылыр пісті қабырларымыз тост ше, көрінер пісті күніңзай 19 шасты аным жоқтыр.